Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ambassador Han Ying fu Sneeskondre dya na ini Sranan e taki owktu na ini na nyun yari di un de nownow de, a sa hari linkspan fu tranga a stinga di Sranan nanga Sneeskondre abi. A abi bigi warderi gi a wrokomakandra fu Sranan nanga China, Sneeskondre. Tu den wroko di psa de, dan a bigiman disi gi wan luku a tapu fa Sneeskondre e wroko nanga diplomatiki tori. A du disi na ini a skoro pe sma di e du diplomatiki wroko e teki skoro, a Surinaams Diplomaten Instituut. OAS na wan bigi grontapu orga di e luku wan lo sani fa sani e waka ini difrenti kondre a tapu difrenti fasi. Tu yari baka di un kisi srefidensi, dan Sranan na memre fu a orga disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi poti Masra Albert Ramdin di now ya so na ministri fu dorosei afersi a tapu a listi fu sma kan poti sten na en tapu fu a tron sekretarisi-generaal ini 2025 fu a orga disi. A ministeri fu Prani, Kweki nanga Fisitori nanga a wroko anu fu a ministeria fu TCT, Toerisme, orga wan infodei fu gi info abra a teki prati na wan bigi sani di de fu kon now ya so, di den e kari Agrofest 2024. A tori disi sa hori fu 23 go miti 25 februari na ini Barbados. A infodei disi ben de spesrutu gi ala sma di abi anu na ini prangron tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.